الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، عبارة نسمعها كثيرا في هذه الأيام. هذه العبارة تقول إن الإسلام دين الوسطية، والواقع أنها كلمة حق، ولكن استخدمت استخدامين: استخداما صحيحا حقا واستخداما باطلا. أما الاستخدام الحق فهو معلوم، لأنه قد وردت في ذلك نصوص في الكتاب والسنة، وهناك الكلام الكثير من علمائنا عن هذا الموضوع. ثم هناك استخدام باطل، والاستخدام الباطل من الفهم الخطأ أو الخاطئ، ويؤدي ذلك إلى الانحراف، ويؤدي إلى تمييع الدين والتنازل عن ثوابته ومبادئه. We hear an expression used very often, and that expression says that Islam is the religion of moderation. And in reality, this is a true statement. However, we find that it is used in two ways by different people. There is the correct usage, and for that there is proof from the texts of the Quran and the Sunnah of the Prophet ﷺ, and the scholars of Islam have spoken at great length about Al-Islam being the middle path, if you will. And then there is a completely false and incorrect usage of that term. And it is dangerous because it stems from an incorrect understanding of what al-wasatiyya is, or moderation and the middle path. It stems from an incorrect understanding of that, and it then leads to people diluting this religion and changing it, and also compromising many of the principles of al-Islam. لذلك ينبغي على الجميع أن يكون عنده تصورا صحيحا عن مفهوم الوسطية في الدين. ما معنى أن الإسلام دين الوسطية؟ كما قلنا إن هناك أدلة كثيرة من الكتاب والسنة تدل على هذا الأمر. وكون الإسلام دين الوسطية، وأن هذه الأمة يعني أمة الإسلام أمة وسطا، ليس ادعاء من عندنا، وإنما هي مجعولة
يعني الله سبحانه وتعالى هو الذي أخبرنا بأن هذه الأمة أمة وسط. فقال جل من قائل: وكذلك جعلناكم، يعني فرض الأمر، انتهى الأمر، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. This concept of Al-Wasatiya, and I'm loosely translating it in the manner that it is used by most, this concept of Al-Wasatiya or moderation in Islam is not something that we made up and that we claim for ourselves. It's important for us to understand what it is so that we do not go astray as many have gone astray. So it is not something we claim for ourselves, that we are a moderate nation, that Islam is a moderate religion. But rather Allah subhanahu wa ta'ala from above the seven heavens has declared this ummah, in other words the global community of Muslims, He has declared them to be from those who are just, from those who are moderate. And He said subhanahu wa ta'ala, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. So Allah Jalla wa Ala tells us that He is the one who made us a community or a just and moderate community. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. It is something that Allah subhanahu wa ta'ala has done for us. He has made our deen, He has made our religion in this way. It is not something we claim for ourselves. And Allah subhanahu wa ta'ala informs us of what this entails. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. طيب نعود ونقول إن هؤلاء الذين أساءوا الفهم في معنى الوسطية قد ضلوا. والأمر خطير جدا، لأن الكثير منهم ظن أن الوسطية أن تختار بين شيئين أو أن تحول بين أمرين، وتختار ما قد يكون في الوسط، يعني بالمعنى اللغوي لو قلنا أو الحرفي، ولم يدركوا أن هناك معيارا آخر لنتعرف عن طريق ذلك المعيار ما هو الوسط. فتجد على سبيل المثال من الضلالات يظن أنه لو كان هناك رأيان متناقضان فلا بد أن يكون هناك وسط، يعني كلاهما على خطأ، ولا يخطر في باله أن كلاهما خطأ وما يراه هو باجتهاده وتفكيره يكون خطأ أيضا، أو قد يكون خطأ أيضا، لأنه ترك الأمر إلى اجتهاده. فعلى سبيل المثال هناك وقد يكون هناك قول صحيح ولكن خطأ في أنظار بعض الناس، ولذلك أعطيكم هذا المثال. هناك من يقول إن الحجاب أمر واجب، لا بد للمرأة المسلمة أن تتحجب أمام الأجانب، يعني غير محارمها، فهو أمر ضروري. بل إن المرأة التي لا تتحجب قد عصت ربها سبحانه وتعالى. هذا قول. والقول الآخر يقول بأن الحجاب من العادات والتقاليد وليس للحجاب أصلا في الدين. هذان قولان. فقد يظن البعض بما أن القولين متناقضين فلا بد من وسط بينهما، فيأتي ويقول على سبيل المثال لا نستطيع أن نقول إن الحجاب مجرد عادة وتقليد، ولكن أيضا من التطرف أن نقول إن المرأة التي لا تتحجب عصت ربها، بل نلزمها
بالحجاب. لا، هذا أيضا خطأ. فما هو الوسط؟ يقولون القول الوسط في هذه المسألة أن المرأة مخيرة، إن شاءت تحجبت وإن شاءت لم تتحجب. فالذي لا يفقه من الدين شيئا، الجاهل وضعيف النفس، ينظر إلى هذا الكلام فيقول نعم نعم، هذا هو الوسط. هذه هي الوسطية التي نبحث عنها. ثم ستجدهم يقولون بهذا الشيء أو يعللون بهذا التعليل في شرائع الدين. فالصلاة مثلا الإنسان مخير، إن شاء أن يصلي فليصلي، وإن لم يشأ فلا يصلي. ولا نقول إنه عاص، ولا نقول إنه خالف الدين وما إلى ذلك. When we talk about this issue of al-wasatiyah, it's important for us to have a correct understanding. Otherwise, we will go astray, as many of them have gone astray. There is a measure. There is a yardstick with which we measure to determine whether something is the middle path or not. It cannot be left to individuals to determine and to decide. Otherwise, we will fall into very dangerous territory. And in order to illustrate that, let me give you an example. You see, because some people think that the middle path is basically to choose between two contradicting opinions, for example. Now, two opinions contradict one another, and so we say, all right, we need to choose the middle path, and we need to choose the moderate path. In other words, they leave it to themselves to determine. And they feel that there must be a middle path, because both of these are at apparent extremes to one another. But they don't seem to understand that perhaps both opinions are wrong, and so you coming in with a third opinion may also be wrong. Or that perhaps one of those opinions is in fact correct, and the other one is the one which is incorrect. And so, what is al-wasatiyah in this case? What is moderation, if you will, in this case? And for that I gave an example. The example is with the issue of hijab. That is, the dress code of the woman, the Muslim woman. You will find among the people those who say that the hijab is an obligation upon a woman. She must observe the hijab. And if she does not, then she has contradicted the religion of Islam, and she has sinned against her Creator. In other words, she has committed a crime in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. This is one opinion, and some may say that this is one extreme. Then you have the others who say that hijab has nothing to do with Islam. It's all about traditions. It's all about ancient habits amongst certain nations. So hijab has nothing to do with Islam. Don't bring it into the picture when we speak of Islam. And then you have this genius who thinks that he knows or she knows the meaning of al-wasatiyah. The meaning of, again, I'm using the loose translation, the meaning of moderation. And they step in and they say, hang on a second, let's not go to either extreme. Neither should we be saying that, the hijab has nothing to do with the religion, and it's all about culture and tradition. Nor should we be going to the other extreme and saying that, listen, although hijab may have something to do with Islam, but don't make it an obligation. And don't accuse that woman who doesn't observe hijab of having committed a sin, a crime against Allah subhanahu wa ta'ala. Rather, let's take the middle path. And in their crooked minds, the middle path is to say, hijab is a matter of choice. If the woman chooses to observe the hijab, then let it be.
And if she chooses not to, then she is free to do so, and we cannot accuse her of committing a sin. Now, to the feeble mind, or to the ignorant, and those with weak faith, this sounds very logical and it sounds very attractive. But this is not al-wasatiyah. This is not the middle path. This is not the way of moderation. This is not justice. This is not the best thing to do. كما قلنا إن هذا القول بأنه أمر اختياري قد يعجب به الكثير. لماذا؟ لأنه بالعقل يبدو أن الكلام جميل، ولكن كما قلنا إن هذا هو الجهل. إذن ما هي الوسطية؟ يعني الموضوع طويل، ولكن نحن فقط نريد أن نصل إلى نتيجة. نقول ما هي الوسطية إذن؟ الله سبحانه وتعالى هو الذي قال لنا وأخبرنا بأننا أمة وسط. فما هذه الوسطية؟ إذا فكرنا في الموضوع جيدا سنصل إلى هذه النتيجة: كل ما كان موافقا لشرع الله سبحانه وتعالى فهو الوسط، وكل ما خالف شرع الله سبحانه وتعالى فهو ليس بوسط. So what is the end result? I mean, the topic is broad and it's huge. And all we're trying to do is come to some sort of conclusion in the few minutes that we have together. So we ask ourselves, what is this wasatiyya? This wasatiyya, by the way, al-wasatiyya ma hiya? يعني لما قال الله جل وعلا وكذلك جعلناكم أمة وسطا قال أهل العلم عدولا وخيارا. This wasatiyya that people loosely translate as moderation, what is the real meaning behind it? When Allah subhanahu wa ta'ala says that He made us a community which is just, or which is wasatan, it means that we are a just community. And that we are the best of communities. Somebody may say, how can you now declare that you are superior? Na'am. كنتم خير أمة أخرجت للناس. It is again not a claim that I or you make, but rather it is a claim or it is a given fact that Allah subhanahu wa ta'ala has stated when He told us that we are the best of nations. إذا قلنا إن الوسطية أو أمة وسطا معنى ذلك عدولا وخيارا. وقد يقول إنسان كيف تقول بأننا أفضل من غيرنا؟ فنقول نعم، نحن لسنا الذين ندعي ذلك، ولكن الله جل وعلا هو الذي أخبرنا بذلك حينما قال كنتم خير أمة أخرجت للناس. إذن الوسطية يعني أو الوسط هو الشيء الأفضل والأحسن والأخير والأعدل. So when we talk about wasatiyya, we're talking about that which is best. We are talking about that which is superior. We are talking about that which is most just. And since it is Allah subhanahu wa ta'ala who decides these matters, then our conclusion is this: moderation is everything that agrees with the sharia of Allah subhanahu wa ta'ala. So if something is proven in the Quran and in the authentic sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that is moderation. As for that which contradicts the sharia and goes against the sharia, then this is not moderation. This is not just. This is not from those things which are best. And it is something you and I have to understand. لذلك تنبهوا لما قال الله سبحانه وتعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
لتكونوا شهداء على الناس. يعني الآن إذا أردنا شهودا من نختار؟ نختار العدول، أليس كذلك؟ لذلك ورد في السنة الصحيحة عن شيء سيحدث يوم القيامة، يدعى أو يؤتى بنوح عليه السلام، وفي روايات أخرى الأنبياء عموما. فماذا سيقال لكل نبي؟ سيسأل كل نبي: هل بلغت؟ يعني هل بلغت رسالتي؟ يعني الله سبحانه وتعالى يحاسبهم: هل بلغت رسالة ربك؟ فيقول كل نبي: نعم. ثم يؤتى بالقوم فيسألون: هل بلغكم؟ يعني هل بلغ هذا النبي رسالة ربه؟ فيقولون: ما جاءنا من نذير. والحديث في صحيح البخاري، الحديث عن نوح عليه السلام. فيقال للنبي: من يشهد لك؟ من يشهد لك؟ فيقول النبي، سواء كان نوح عليه السلام أو غيره: محمد وأمته، محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. هكذا. فيأتي دور أو يأتي دور الأمة، والأمة تشهد، يعني نحن المسلمون نشهد بأن ذلك النبي قد بلغ رسالة ربه. ثم يأتي ويشهد النبي محمد صلى الله عليه وسلم لنا. قد يقول قائل: كيف علمتم أن هؤلاء الأنبياء قد أبلغوا رسالات ربهم ولم تكونوا موجودين؟ فنقول بأننا نشهد بما أخبرنا به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه قد نرى شيئا وتخوننا أبصارنا، ولكن إذا جاء الكلام ممن لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى فلا غبار عليه. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس لأنكم عدول. ثم المعيار: ويكون الرسول عليكم شهيدا. هذا المعيار. I want to summarize. You see, if we look carefully at the ayah, Allah subhanahu wa ta'ala tells us that we are the just community. This ummah is the just community and it is the best of communities. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, so you can be witnesses over the people. And therefore we find in Sahih al-Bukhari and other books of hadith, in summary, this is what will happen on the day of Qiyamah, on the day of judgment. A prophet will be brought forth, and in the riwayah that comes to mind, Nuh alayhi salam will be brought forth and he will be asked, did you convey, that is, did you convey the message of your Lord to the people? And he will say yes. Then his people will be brought, that is, the people in the time of that prophet, who lived in the time of that prophet. They will be asked, did he convey the message? And they will say, no warner has come to us. And then it will be asked of the prophet Nuh alayhi salam, for example, who will testify for you on your behalf? And the prophet will respond, whoever that prophet may be, Nuh alayhi salam or other than him, he will respond by saying Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and his followers. Udul, because we are just, and Allah subhanahu wa ta'ala is the one who made us a just nation, because His Sharia invites us towards justice, towards moderation and fairness. Then Allah subhanahu wa ta'ala gives us that yardstick with which we measure.
وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. In that hadith then we find, or in one of the ahadith, one of the narrations we find, that after this response of the Prophet, that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and his followers are my witnesses, we will be brought forward. We will be brought forth and we will testify on behalf of that Prophet. And then the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam will testify over us. In other words, saying that yes, they have told the truth. So when Allah Jalla wa Ala placed us as this just nation, it is because He subhanahu wa ta'ala wanted us to sense this responsibility that is on our shoulders. We will have to bear witness. One may ask, how is it that we will be able to bear witness that these prophets conveyed the message when we were not even there to see? And we say, because although we were not there, we are able to bear witness based on what came to us from the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, who does not speak from himself, but rather it is divine revelation which was revealed to him. You and I may observe one and the same thing, but we understand it in different ways. Our eyes can deceive us, but the Prophet sallallahu alayhi wa sallam would never deceive us. إذن أيها الأخيار علينا أن ننتبه ونعلم أن الوسطية فيما شرعه الله سبحانه وتعالى ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. So this is our conclusion then. It is important that we never forget this and lose sight of this. It is not for me and for you to decide what is moderate and what is not moderate. But rather, what is moderate is what has been prescribed by Allah and His Messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and that which is not in accordance with that sharia, then this is not moderation and it is not justice. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها الأخيار، أود أن أختم بشيء خارجا عن الموضوع، وذلك لما لاحظته في هذه الأسابيع التي قد مضت. نحن في هذا المكان لسنا في مسجد، ولا يأخذ هذا المكان حكم المسجد. إذا دخلنا هذه الصالة فلا يجب علينا تحية المسجد، لا يجب علينا أن نأتي بتحية المسجد، وإنما إذا دخلنا، لأن هذا هو يوم الجمعة، فإن أردنا أن نتنفل فلنا ذلك، يعني يصلي الإنسان ما شاء إلى أن يأتي الإمام ليشرع في الخطبة. ولكن إذا جاء الإمام ودخلت هذه الصالة تجلس وتستمع للخطبة، لأن الاستماع للخطبة أمر واجب. أما إن كنا في المسجد ولو كان هناك خلاف بين أهل العلم إلا أن القول الحق هو أنه يجب علينا أن نأتي بتحية المسجد حتى ولو كان الإمام يخطب، ثم نجلس بعد ذلك ونخفف في تلك الصلاة. هكذا جاء في الأحاديث الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أما في هذا المكان إذا دخلت وكنا نشرع في الخطبة فاجلسوا، ليس عليكم ليس هناك حرج إن لم تأتوا بتحية المسجد، لأن هذا ليس بمسجد. I want to end with something that is completely off topic, except that it's because of something I've observed over the last few weeks. This hall that we come to for Salat al-Jumu'ah is not a masjid, and so it does not take the rulings of a masjid. In a masjid, when you enter,
before sitting, you need to pray Tahiyyat al-Masjid. However, this is not a masjid, so it is not required of us to pray Tahiyyat al-Masjid when we enter. But this being the day of Jumu'ah, if one of us comes in and the khutbah has not begun, for example, then we can pray as many raka'at as we wish, because we know that from the sunnah of the Prophet ﷺ is that we can pray nawafil, voluntary prayers before the khutbah. However, if the Imam has come to the front and he's ready to deliver the khutbah and then you walk in, unlike the masjid, here in this hall or any other hall that is not a masjid, you sit down and you listen to the khutbah, because that is wajib, that is compulsory. As for the masjid, yes, there are two opinions among the ulama, but the most correct of which, based on authentic ahadith of the Prophet ﷺ, is that when you enter the masjid, even if the imam is in the middle of the khutbah, then you pray 2 rak'at tahiyyat al-masjid and make them short. And then you sit and you listen attentively to the khutbah. ثم صلوا وسلموا على خاتم النبيين وإمام المرسلين فقد أمركم الله بذلك في كتابه المبين فقال جل من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال عليه الصلاة والسلام من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10 اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين اللهم دمر أعداء الدين وأهلك الزنادقة والملحدين اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ورافع الدرجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف اللهم مرضى المسلمين وارحم موتاهم أجمعين يا رحمن يا رحيم اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم ثبت أقدامهم واربط على قلوبهم وأنزل السكينة عليهم وانصرهم على عدوهم وعدوك يا عزيز يا قوي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أصلح حال المسلمين اللهم أصلح حال المسلمين اللهم أصلح حال المسلمين اللهم ردنا إليك ردا جميلا وألف بين قلوبنا ووحد صفوفنا واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله الله أكبر الله